Prezidente Repúblika José Ramos Horta hatete, konstrusaun Pelican Paradise demora, tanba governu la'ós investór mak lakohi halo. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e bainhira remata halo enkontru ho Prezidente Pelican Paradise Dato DT Edward Ong iha Palásiu Prezidente Bairru Pité, segunda ne'e. Xefe Estadu dehan governu iha responsabilidade ba infraestrutura, tanba ne'e presiza fatin ba konstrusaun projetu ne'e. Problema demora sira-ne'e, agora sira halo daudaun. Kleur ona, kleur ona, sira husu ba governu buat rua. Tuir kontratu ho governu. Governu mak haree liga eletrisidade. Tau iha ne'ebá. Sira selu eletrisidade, mas dada be fiu buat sira-ne'e governu iha responsabilidade. I bee, dada bee ne'ebá. To'o agora la iha reaksi asaun husi governu. Aleinde ne'e, Prezidente Horta mós halo enkontru ho Prezidente Pelican Paradise hodi update progresu projetu refere no fahe mós materiál ba estudante sira. Nune'e mós Prezidente Pelican Paradise Dato Edward Ong hateten, presiza servisu hamutuk hodi mobiliza lalais projetu ne'e. Challenges we have, and we're trying to work towards a situation where we can expedite the construction. In fact, we already started work on the site, but people don't see it. You must go there to see the site. Emerenciana Pinto, STL News.